Salmo 133, e versíkulo 1 ta bisa, Mira ki bon i ki dushi ta pa rumannan biba huntu den harmonia. Laga nos uni huntu den orashon. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Nos ta pidi bo awe pa bo hasi bo lus bria riba kada famia. Bo konosé kada famia ku ta hasiendo e orashon aki huntu ku nos, i p'esei nos ke pidi bo, Señor Dios, pa yuda kada famia pa nan por tin e forsa nesesario pa por vense tur difikultat ku nan ta konfrontá. Protehá kada famia, bendishoná kada mama, kada tata i kada yu. Yuda kada famia pa nan por biba dushi ku otro den armonia. Kaminda tin desunion, o Dios, trese union. Hasi kada famia konosé mas di bo amor i mas di bo pordon. Kaminda tin guera, o Señor, trese pas i rekonsiliashon. Laga bo Spiritu Santu haña un lugá di biba den kada famia su kurason. Ta nos orashon den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn.